Бүгүн Ньурба улууһун Маалыкай бөһүөлэгэр үлэлии-хамсыы олорор Маалыкай кооператив туһунан билсиэхпит. Потребительскай кооператив 2017 сыллаахха тэриллибит. Аан бастаан сылгылаах ыаллары түмпүттэр. Биэ төбөтүгэр дьон субсидия ыллын диэн санааттан 11 чилиэннээхтэр эбит. 2019 сыллаахтан үүт харчытыгар уларыйыылар киириэхтэриттэн аны үүккэ үлэлэһэргэ санаммыттар. Күн бүгүн кооператив 45 чилиэннээх. Манна Маалыкайга эрдэттэн кооперативтар тэриллэн үлэлээбиттэр. Хас да кооператив урут тэриллэ сылдьыбыт, үлэлээбит, ол дьоннор онно били үөрүйэхтэр бу. А так онно ол кинилэри дьону түмээһиҥҥэ диэн ото дьону кытта хайдах диэххэ чиэһинэ үлэлээн били ыраастык үлэлээтэххэ дьон тардыһар бу дии. Дьоҥҥо холобура быһааран эрэ биэриэххэ наада. Бу мантан бу маннык тахсар диэн. Бу маннык буоллахпытына, маннык үлэлээтэхпитинэ, маннык дьаһаннахпытына бэйэбит бу үчүгэй олохпут тупсуо диэҥҥэ. Кыайыылаах хотуулаах буолуохпут, хотуулаах буолуо диэн. Дохуоппут элбэх буолуо диэн да. Уонна бу эһиги иннинэ үлэлээбит кооператив иһин били дьоҥҥо итэҕэллээхтик үчүгэйдик үлэлээтэҕэ дии. Ол иһин дьон эһиэхэ кэллэҕэ дии. Холобура бу сайдыы кооперативы тэрийиэхпит иннигэр ЖСПК Кустук диэн эмиэ тыа хаһаайыстыбатын кооператива потребительскай кооператив үлэлии турбут. Ол онно киниэхэ түмсэннэр дьоннор үүт туттара сылдьыбыттар. Ыарахан баа кэмнэргэ дии ити түмсэн Аһаа, ол ыарахан кэмнэргэ түмсэн Анна Даниловна Савинова дьаһай салалтатынан тэриллэн үлэлээбит. Ол кэнниттэн ити Александра Григорьевна эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Ол кэнниттэн ити производственныйга көспүппүт. Кооператив 2024 сылга 305 тонна үүтү соҕотуопкалаабыт. Ахсынньы ый саҥатыгар биһиги устар кэммитигэр үүт сыаҕа үлэлии турара. Дьон үүт туттаран дохуот ааҕыстын диэн хойукка диэри үлэлииллэр эбит. Үүт сыаҕар кыһыҥҥы кэмҥэ түөрт киһи үлэлиир, сайынын биир-икки киһи эбии киирэр. Сыах бэйэтэ хочуолунайдаах, онно үс үлэһиттээх. Урукку эргэ маслозаводка үлэлээбиппит. Ол урукку конезавод саҕаттан үлэлии турбут дьиэ. Онтон эргэрбитэ, ол иһин бу бэйэбит түспүтүнэн сыах туттарга быһаарыммыппыт. Мантан дьаһалтаттан һүр көрдөөммүт 12 да 18 размердаах бу маслозавод дьиэтин хаҥаны тутаммыт билигин үлэҕэ быйыл хаас киллэрбит. Бу кооператив бэйэтин кыаҕынан, бэйэтин күүһүнэн туттубут дьиэтэ дии бу. Бэйэтин күүһүнэн туттубута. Улуус администрацията биһиэхэ көмөлтө көрөн 3 мөлүйүөн ылбыппыт улууста. Онтубутунан бу оборудованиелары ылаттаабыппыт. Бу барыта бу тураллар. Билигин быйылгы сезону бу манна үлэлээн түмүктээн эрэбит. Бу хабыччы холобур бу ол улуска сүрдээҕин өйөөн дии холобура бу. Ити ааны туох айхын диэн бастаан саҕалаабыт кэннэ бэйэн үлэҕинэн көрдөрдөххө иһин өйөбүл баар буолар дии. Өйөбүл баар. Өйөбүл суох диэн буолбат. Олох тыа хаһаайыстыбатыгар өйөбүл баар. Улуус да өттүттэн баар. Манна бэйэбит даҕаны администрациябыт көмөлөһөр, аһаа, тыа хаһаайыстыбатыгар көмөлөһөр. Оннуттан мин сельхоз эмиэ Араас программаларыгар араас субсидияларыгар программалар кыттаҕыт бааллар буолуо. элбэхтэр, онно просто хатаан кыттыахха наада. Маалыкай потребительскай кооператив үүккэ үлэлиир туһуттан Сайдыы диэн производственнай кооперативы тэриммит. Уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн анал программаҕа киирсэн 100 миэстэлээх хотон туттаран 2023 сыллаахха үлэҕэ киллэрбит. Хотоҥо киирбэтем наһарааппыт эбитэ. Хатер хотонохтубуппун дии. Тикыры кинилэри киһэхтэр эбитиня тикыйдер. Да, чүөчэлэрдээҕэр эр дьону үчүгэйдэр буолуо да. Боростой. Боростой. Уонна кыайгастара хотугастара да Оннук аттаҕа дии. Конечно. Үлэҕэ. Айда маннык эр бэрдэрин кытта хайдах киһилэлии хуоҕайда. Сайдыы потребительскай кооператив биир саамай тутаах үлэһитэ бэтэринээр Александр Прокопьевич Иванов буолар. Тэрилтэ кооператив бэйэтэ бэтэринээрдээх буолла олох абыранар буоллаҕа дии. Это оннук оннук курдук оннук ба. Бу иннинэ ханнар үлэлээбитин бэтэринээринэ? Бу иннигэр ветуправление иһинэн Малкайдааҕы ветеринарнай Учебницаллар. Ээ. Туох да опыттаах буоллаҕын дьоччоҕуна. Это трудовой штамм үйбэттэн такка. Уу, ата да ол оннук хонтуора сылаас үлэтиттэн эйиин хайдах маннык производствоҕа аҕаллылары? Хайдах кэллин? Мин энэбитин буоллар хонтуораттан кэлиэх окурдукпун дии. Это бэйэм бэйэм дьүөгэ ыстаҕас буолан хонтуора олорбокко короче маннык Практически. Практически көрөн эмтээн хайыйдарым яан үчүгэй курдук. Көрүҥ эрэ бу. Ото бу туруктара үчүгэй баҕайы дии. Көрүҥ эрэ бу. Туруктара үчүгэйдэр билигин пока. Сезонный витаминизацияларын күһүн хаас эбээтин оҥортубут. Ону туох противопись били быттарын эмтээһинин үөн түһэрээһинин оҥоро. Эн өссө холобура бу ынахтары таһынан сылгыларга эмиэ сылдьаҕын буллаҕа дии? Сылгыларга бу запар буоллаҕына сылдьабын. Отон сезонный үлэлэрин эмиэ оҥороҕун буолара? Ото сезоннайдары эбэһээт оҥоруллар. Дегенбилизация эбэһээт оҥоробут. Александр, отон хамнастара хайдаҕый? Хамнастара үчүгэй да? Та хамнастара куһаҕана суох. Үчүгэй. Главный звезда ханнаный? Бу былырыын Саха агроплемтан атласпыт. Хас сыаналаах эбитий? Былырыыҥҥы сыаната үс тыһыынчаны чук иһэ таһайбыт. Да. Хас саастааҕар кини өччүкү сыаналааҕый? Тыһаҕаһыгар кэлбитэ былырыын. Дьэ быйылгыттан дьэ кэтэһэбит үлэлэхтэ. Элбэҕи эрэннэрэр уол турар да? Оннук. Айылыкка дьэ барыахпыт. Николай Дмитриевич бу хотоҥҥо ыанньыксытынан үлэлиир. Хас сылый үлэлээбитин? Тэриллиэттэн алта буллу. Ээ, 2017 сылтан дьэ. Билигин хасынаҕы ыгыгыный? Билигин була 15 сынаҕы Манна хасынах турарый? Манна уопсай төбөлөөнүн 117 төбө турар. Онтон где-то примерно төрүүрэ ал биһантан тахха. Онно эн соҕотох ыанньык сыккында. Хайын өттүрүк кыбылыт. Аа, оччоҕуна хайын сайылыкка барыахха дылы эн хоҕотоҕун сылдьаҕын. Аа, отаҕыт. Аа. Элбэх ыанаҕа ыырабиккин бытта. Төһө оннук сылдьааччыгыный? Төтөрөөтөхтөрүнэн биир өҥө икки чаас курдук. Аа, түргэн эбиккин дии. Ата апара апар булur. Билген апара э билген буолааты тура буола илиинен бучу. Былырыҥҥы таманна ыстаабыппыт иккис сыла буолла. Билигин бу хаахпытын кыра трактынан таара дьабыт. Там бу погрузчик кылыахтаахтар. Ээ, оччоҕуна бу манан Погрузчик күлдьэн хаах тиэйэхтээх. Ол оннук оҥоһуллубут дии. Ол аата эһиги үлэҕит чэпчээн маннык тарайан эрэ биэрэҕит буо дии. Маннык түһэрэҕит. Хаахтан тарыйабыт эрэ. Аха. Онтон кэнтэн погрузчигынан биир трактор погрузчикка туохтаах, биир трактор хаах тиэйэн таһаарыахтаах. Ээ, оччоҕуна ол оннук оҥороор уже үлэ бара турар дии. Көрүҥ бу турар дьэ. Онон бу итини хаахтаарабыт. Аны бээтинэн от пиллэрэбит. Бу манан да? Аха. Ээ, ата просебын арааран баран бээтинэн дии. Просебын арааран бээтинэн хосторо. Ты онтон оччоҕуна өссө погрузчик кэлиэхтээх буоллаа дии. Дьэ оччоҕуна абыранаҕа тэбиччи. Үлэбиттэ. Ате эн бэйэҥ санааҕар холобура бу сүһү көрөр үлэ ыарахан дуһукту. Аһара ыарахана. Киһи хатыр маннык күнү быһа сылдьыбат буо дии. Кэлэн быстах түргэн баайтык үлэлээн баран да. Оттон маны маннык барыта эр дьоннор эбиккити бары кыайар киһи кыайар хотор үлэтэ буоллаа дии. Киһи кыайар сылдьар. Коллективкыт үчүгэй. Үчүгэй. Онтон салалта өттүттэн эһиэхэ өйөбүл көмө баар. Баар аха үчүгэй. Былырыын буоллаҕына биһиги хорууданы ол хорууданы хоһоммут сыдьан бу кырааннарыттан уу кутан уулатар этибит. Быйыл буоллаҕа бу туох уу туохпут киирэн абыран сылдьабыт. Автопоилка. Автопоилка. Үлэ чэпчээтэ диэ. Үлэ чэпчээ. Онутун Аны манна бэйэҕит бодобуостааххыт быһыылаахчы. Аны манна наар уу баар буолуохтаах буо. Хаһаайыстыба бодобуостаах. Он кэбит күнүн аайы кэлэн уу кутан барар. Ата били ынахтарын хараахтарын уже билэҕим. Үлэлээ үлэлии дьэки билэр бу. Билбэт. Ха гай бикэ билбэп. Ол уопсайынан. Хэбидир ынахтааххын ды? Ол бааллар. Бэйэҥ кэтэх сүөһүлээххин да? Бэйэм сүөһүлээхпин. 18 төбөлөөх ыстатан турабын. Уу, аха. Онтон аҕыһыга нарынахтаах. Элбэх эбиппит да. Оччо үүккүн кооперативка туттараҕын да? Үүппүн туттарар. Кооператив чилиэнэ эбиккин дии. Тэрисээччилэрэ буолуо. Тэрисээччилэрэ. Ээ. Үчүгэй дуу? Үчүгэй. Абыраннаххытчы? Атаһаама да хуоппут биһиги тыа дьоннору тэһүү битас буолуот. Оннук ээ дии. Аха. Үүтүҥ баар, арыыҥ баар, сүөгэйиҥ баар. Уонна туох уонна туох наада диэхут. Онно те били эбии үүт туттаран өссө дохуот аахсаҕан буоллаҕа. Эбии дохуот бул. Бу кооператив олох хөпкө тэрийбиккитэ. Таһаама главное мин ол дохуот буолбата били этим, үүтүм. Ону эми атылаһа хадита хатта хаччы бу. Оннук ээ. Аны билин барты ыарыы турар ээ дии. Аха. Күн түүн хыана билле турар. Ата тө кыахтаахпытын тиийиттэр. Эдэр эбиккин дьэ, өссө хаста сыл иитэҕин буллаайы. Ой, иитэҕэ тыыбыт. Биһи бэйэбит оттуубут. Туохха Биригээдэ нанимайдаабаппыт. Биригээдэ нанимайдаабаппыт наһаа. Тоһороҕор дьоннору көмөлөһүннэрээччибит. Хамнаска уонна туохха бэйэбит аймахтарбыт буоламмыт түмүллэммит биһи аҕабыт элбэх бииргэ төрөөбүт бырааттардаах, балтылардаах. Олор бары кэлэллэр, оҕолор Бары саба түһэн сиэттэр кэлэннэр оттоһоллор. Ити Петя үлэлэһэр, Петя тракториспыт, главный тракториспыт буолар. Онтон Иллэрээ сыллааҕыта МТЗ трактор ылбыппыт лизиҥҥэ. Онтубут сүүрэр. Саамай главный туох техникабыт окко ол. Уонна кыра трактордардаахпыт. Олорунан хайыыбыт иллэрээ сыллаахха эмиэ Велгар пресс-подборщик ылбыппыт. Онон хайыыбыт Онто ити пресстээммит тастабыт. Холобура пайщиктаах сүөһүлээх дьоннор бэйэлэрэ сүөһүлэригэр оттоон от аҕалаллар буо дии эһиэхэ. Аһаа, сүөһүлээх сүөһү көрдөрөр дьоннор от аҕалаллар. Ону кинилэр былаана ити итигирдик холобура ити кээһилээх оту аҕалаллар. Ол киирэрэ уустуктардаах ол иһин ити уонна хайыыбыт хаас сүөһү төрөөтөҕүнэ диэн онтуларбытын Сиэтэҕит дии. ууран туробут ити. Ото кооперативка сир-уот боппуруоһа хайдаҕа сирдээххит да? Кооперативка то кыралаан били урукку конезавод оттуур сирдэриттэн көрдөһөммүт ылаттыы сылдьабыт. Аҕыйах сирдээхпит. Антуутун оттуубут уонна бэйэбит кэтэхтэрбит сирдэрбит бааллар. Сир буоллаҕына оҥоһуута оҥоһуута уустуктардаах. Холобура сири ыллахпытына да аны барытын оҥостуохпутун наада дулҕалаах сир барыта дулҕалаах курдук онтун ыраастатан күрүөлээн, хаһаалаан. Инникитин оттон үлэһит илии ыарахан көстөрө. Үлэһит уолаттар баар буоллахтарына иккис хотоммутун эмиэ үлэҕэ киллэриэхпит. Иккис хотоммутугар эмиэ механизация киллэриэхтээхпит. Эмиэ былааҥҥа барыта баар. Автопоилка уонна тугун хаахтааһар эмиэ техника турар. Бу турар дии? Бу турар. Былырыын икки хотонунан кыстаабыппыт ыарахан баҕайыта билиһин быйыл тохтоттубут. Эһиил өссө эбии үлэһит буллахпытына үлэлэтиэхпит. Барытын ситэрэн-хоторон баран. Ситэрэн-хоторон туттуһан бараммыт үлэтэ чэпчээтэҕинэ үлэлии кэлиэхтэрэ диэн эрэллээхпит. Сайдыы кооперативка ыаммыт үүт уонна кэтэх ыаллар, пиэрмэрдэр үүттэрэ Маалыкай кооператив сыаҕар кэлэн уопуттаах үлэһиттэр илиилэрин иһигэр киирэр. Дьэ, туох бородууксуйалары оҥорон таһаараҕытый? Арыы үһүөгэй, пастеризованнай үүт оҥоробут, сайыҥҥы үүт элбэх өттүтүгэр уонна йогурт, суорат кисломолочный. Атыыга төһө барарый? Сүйдүк барар да? Хамаҕатык барар? Атыыга барар, барыта барыта бу маалыкай, хатыы, Малдьаҕар. Малдьаҕар иһинэн барар. Туохха Малкайга икки детсадка барар, школаҕа барар уонна хатыы детсадтара эмиэ ылаллар, школалара эмиэ ылаллар. Эһи эккэ эмиэ үлэлиэхтээхпит буоллаа дии. Эккэ эмиэ үлэлиибит аха. Эти эмиэ тутабыт. Былырыыҥҥыттан, уһуох иллэрээ сылтан СКПК Малка эмиэ эккэ заготовитель. Эти тутабыт дьонтон уонна эт продукцияны оҥоробут. Эти эрийэбит. Уонна фарш. Фарш, котлет, сахарга уонна сахарга атыыга. Биир кырыын көһү ылаарыбыт. Киһи кытааты күн бүттэ. Наһаа хойукка дылы ери туттарар эбиккит дии да. Наһаа дьылга туттарабыт бу. Да. Оттон ынахтарын хаһан төрүүллэрий хаҥа дьылга дылы диир. Март итти. Апрель, май. Дивай төрөөбөттөр үлэн хойукка дерилен. Хаты үппүтүн аспытын тутан бу кыргыттара булуллар бу. Түөтэн аҕайдылар биһи. Ээ. Оттон да ынах төбөтүгэр ылар барыстаах туу, үүт туттарар барыстаах туу. Үлэлиир киһиэхэ үүт туттарар бу. Сүрэҕэлдьиир киһиэхэ хаччытын ылар үчүгэй бу. Эн үлэһит киһи эбиккин дьаччаҕа. Эми ити 15 сокуобайгар ылаһаҕын бу дии. Закупочная. Арыы уонна Наада ыллахпына тугас тылларын барытын ылабын. Кыстыыр арыыгын булунаҕын. Кыстыыр арыыбын булунабын, оҕолорум Бары ыытабын, аймахтарбар ыытабын. Э, манна үлэлээбиккит ыраатта да? Кооперативка? Кооператив оттон манна аһыллыаҕыттан атаак бэйэм үлэлээбитим ыраатта. Ээ. Да. Ото манна холобура бу кооператив тэриллэр диэбиттэригэр сразу киирбиккит да? Ынара үлэлиһи диэппит онтон халгы көстөхпүт. Дьиҥэр биһилэр далыахтаатылар сылдьыбыттар этэ. Наоборот эрдэ кэлиэхин баҕарбытын да өссө. Холобура түмсэн үлэлиир үчүгэй буоллаҕа дии. Үчүгэй бу маннык. Коллективный үчүгэй буоллар үчүгэй. Үлэ бар таһаарыылаах пай буолар инде. Ата коллективка үчүгэй. Үчүгэй. Бу кооперативка бэйэн член быһыытынан киирдэҕин диэбит да дии. Аха, уонна манна үлэлиигин дии. Үлэлиэ. Үлэлииргэр хамнас аахсаҕын, онтон член быһыытынан туора дохуот иин баар да? Холобура. Үүт үүт туттарымын хайыыбын? Дохуот киллэринэбин. Хайын хайын хайлыкка ыытабыт. Эн аашый дии. Хайлыкка ыытан кээбит. Хаамый шей кем хайылык дии. Бэйэҥ дэлэгэй оттуоҕу. Үлэлиигин. Хайын сүбат көрөллөр. Ыраах та сайылыккыт манта? 16 километр. Ээ, суоллаах Бар уоллаах. Эн аашый Урдуҥ оһоллон хаалбыт суоллаах сүөбэ молокуба сылдьар. Бу били тымныы туох этэй? Холодильнай Бу камера холодильнай дииллэр. камера. Аха. Аха. Бу Манна мантыкайдарын да оҥоһуллубут продукция барыта манна киирэн хойор. Аха. Онтон дьэ мантан дьэ атыыга тахсар. Көрүн бу кооператив буоллаҕына маны бу тугун диэххэ коробкатын барытын бэйэтэ оҥорбут дии. Аха, бу камерата бэйэҥ оһуута барыта. Аха. Онтон моноблоку моноблок уонна бу аанын оҥордоххо аанын атыылаһан турурдахха барыта кыаллар эбит. Бу көрүн аанын атыыласпыттар уонна ол били тымнытар тугун үрэр тугун дии. 2 градуска турар билигин. Плюс 2 градуса Цельсия турар. Аха, а так булана тоҥоруон сөп. Бу көрүҥ эрэ суорат. Бу суорат уонна йогурт. Йогурт араас наполнителлээх буолар. Ээ, бу бу клубника турар. клубника. Аха. Арааһын оҥорор Арааһын оҥороҕут дии. вишняны чэ арааһа элбэх Арааһа отон элбэх дии. арааһыттан аха. 1 литрэлээх. Бу мантыка бил сыаната төһө буолларый? От мөһөөктүү барар. Мөһөөк уон мөһөөк. Биир Биир литрага мөһөөк. чэпчэки дии. Биир мөһөөк, биир мөһөөк уон буолар. Суорат мөһөөк. Ити Эмиэ да. мөһөөк уон. Аха. Ээ. Арыылара буоллаҕына киилэтэ тыһыынча Тыһыынча кимэһэк. Ата хи арыгыт манна бэйэҕитэр да бүтэр буоллаа дии. Дээбитиэр бүтэр аха. Ата эмиэ ди нэһиликтэр ылаллар хорол. Үүт туттарааччылар ылаллар закупочный хыанаабыт 15 соккуобай ди. Ээ, аха. Аны 15 соккуобайын арыындан биэрэбит. Хата бэккэ оҥостубуккут көрүн бу дьон хата киһи хатаабата диэн хуох ээ дии. Дии. Саамай күүстээх эн эбиккин дидало, а? Бөтүөннэри биэдэрэ курдук тутар. Бу Сайын манна тобус толору үүт киирэр үһү дии. Манна барыта бөтүөннэрин кэчигирэччи ууран кэбиһэр. Саҥаар тонна диир. Холодильник ревка. Аа, дии? Оһуобай эбиппит да. Сайына бараллаах тоҥорор. Дии. Үүтэ хаппат иин буоллаа дии. Сайылык үүтүн оччааманан таһаҕын дии. Биһи былаана һайлыкпыт уже эргэрбит һайлык титиигэгин урукку ону билигин хаҥа туох тутта туохпутун баҕарабыт Аныгы титиик, аныгы титиик, олорор дьиэ, олорор дьиэлэрдээх эгин аха. Аны билигин дьонор наһаа үчүгэй сайылыктары тутталлар ээ. Водопроводтаах, условия үөҕэни тэрийэллэр. Ити үчүгэй баайы молокопровод молокопроводтаах доильнайдар бааллар, ону көрөммүтүм сыырабыт эрэтта. Пока оннук аха. Биһи былаанна доильнайбыт уруккулуу били воздушный. Аха. Лииннэнин бит таһаллар бу. Тата үлэлээтэххитинэ баар буолуо буоллаҕа дии. Баар буолуо барыта биирдэ кэлэн хаалбат. Куох буоллаҕа дии. Дии маннык этап этабынан кыра-кыралаан баран иһэҕин буоллаҕа дии. Да, да, оннук аха. Холобура бу дьиэбитин даҕаны билигин олох до точки биир тириэрдэликпит. Маны да? Мин көрдөхпө бүппүт курдук дии. Оннук курдук оттон дии. Өссө оҥоһуллара элбэх. Оҥоһуллуохтаах. Главное, тын киһи баҕа санаалаах онно иннигэр сыаллаах буоллаҕына онно барар буоллаҕа дии. Онно бараҕын. Хаамы Бу маннык наада диэбиппитин оҥостон истэхпитинэттэн аадьо баран иһиэхпит. Олох тиийиэххит дьаһаныбын. Маалыкай кооператив үлэтин-хамнаһын көрөн баран, бу үлэ барыта дьон туһугар туһуламмытын хайҕыы сэҥээрэ көрөҕүн. Онтон бу барыта салайааччыттан улахан тутулуктаах. Кини идеятынан, көрүүтүнэн үлэ ыытыллар. Туох тутулла хите тутулла илик хотон баарыта, ону хитэрэммит дьонтон хүөһэ ыламмыт, ол онно көрөммүт хаҕалааппыт. Уонна сыл аайы кэҥэтэн үлэбитин таһааран бу 5 сыл иһигэр биһиги маслозавод тутан киллэрдибит переработкабытын бэйэбитигэр ыламмыт уонна убойнай сыах уонна өссө эбии сүүс төбө киирэр хотонун тутуннубут. Бу хотон туттарбытыгар Минсельхозтан 10 мөлүйүөн гран ылбыппыт. Онтук буоллаҕына икки кооперативы тэрийбиппит диэн ыһыалаһаруга туох этэ мин сельхозка элбэх консультацияны барбыт куоракка ол барарбытыгар буоллаҕына чэ потребительскэй сороҕун потребительскэйгэ буолуохтаах сороҕо производственныйга буолуохтаах диэн этэ ону биһиги потребительскэйгэ оҥороммут ити маслозавод эҥин убойнай сыах ити үһү эт туттарааһыныгар эҥин үлэлиэхпит диэммит айбыппыт онто уонна тугун икки өттүттэн киириппит короче производственнай диэн хайдыы дэммит тэрийэммит бэйэбит ынах иитэммит олоробут. Мин бэйэм санаабар буоллаҕына тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар киһиэхэ үс көрүҥэ бэһээп баар буолуохтаах диибин. Бу бэйэтэ үөһүлээх үүт туттарар, переработкалыыр сыахтаах уонна атыылыыр сбыт сбыт баар буолуохтаах. Маннык баар буолла киһи улаханнык өлөн охтон биэриэхтээх. Үлэбит сүрүн соруга диэн отто үүккэ турар билигин бу буккуурдаах кэмҥэ билигин биһиги төһө элбэх үүтү ыыбыт оччонон хачыаланарбыт чуоккай. Онон биһиги үүккэ охтаатыыбыт. Оттон тугуттаһан иһин биир эппитигэр ити сыл аайы уоннуу туоннаны переработкалаан туттара олоробут. Эт переработкатыгар эмиэ оборудование аналынан бэлэмнэнэн эрэбит. Ото улахан эт сыаҕа эмиэ оҥостуохпут диэн былааннанабыт. Коптильняҥын туохтааммыт турараммыт. Баҕар сатаатахпына халбаһыыга да тиийиэхпит. Ото үлэ былаан элбэх билигин даҕаны. Маалыкай кооперативкен. Даҕаһа оҥоһуллубут Уонна минньигэстиэ. Наһаа үчүгэй олох. Бу уонна баары оһоҕо мөһөөх уонара кобайгатыланар дии. Олох натуральный биллэр дии. Натуральный. Тыа сиригэр бөһүөлэк ахсын маннык кэпэрэтииптэри тэрийиэххэ сөбүн Маалыкай кэпэрэтиип үлэтэ-хамнаһа туоһулуур. Эппиккэ дылы, дьон санаатын холбуура, кыттыһара наада. Оччотугар нэһилиэк бигэ туруктаах буолар. Олохтоохтор бэйэ ыраас аһынан хааччыллаллар, үлэ миэстэтэ тахсар. Маалыкайдар үлэлэрэ үтүө холобур буоллун. Онтон үлэһиттэр үтүө майгылара, ыраас санаалара, дьулуурдара, туруу үлэһиттэрэ уонна олоҕу мындырдык көрүүлэрэ инникитин да үрдүккэ кынаттаатын.